Sokbajok angaba. Uri ba·ra cholan dongjajok, maikon gangnok. Dakpile kan·gittam, kan·bri, kan·bonga gimikan susitokjok. Dakpile. Ia niatbo ripengrang dakpile mikka balwa dakenga, da·salde aiao, mijalonan aiao, dakpile walgimik, salgimik wajok. Chingai roramnan man·jajok, ong·karan man·jajok nokoni dakpile mikka balwa ia dakpile chi gapjok ia company-on. Chingni dokan dongpon, uarang company-ni gapjok dakpile chi. Ripengrang. Sorok chibakban chi dal·ani garirangan re·na tokengjok, dakna man·jaengjok. Malikba sokbakujaenga, da·salde 9 baji batpilengjok, dakgipa malik sokbakujaenga, ripengrang. Aro auchi bakode anga na·simangna mesokatna gita man·jaenga. Namen andala ning·achide current-ba dongjaha. Ia anga a·palona re·baesa na·simangna video tariatenga, ripengrang. Namen mikka waangbijok Chennai area-ode garirangba katna man·jaengjok. Dakpile manderang ja·ku re·engjok, komor dipat, kangkare dipat ra·pilenga. Mikkangchiko na·simangna mesokatna dikdiksa. Ia niatbo sa·raon chi rarajok. Ia chingni gate ong·a, ia gate. Dakenba ine ia office mikkangon chi rarajok dakpile. Au uachiban. Ia display-o dongiparangba tiles-rangba ia nibo balwani gimin dakpile jri arangan ga·ake pasi pil·engjok. Ia mande chugipa room-rango chirang naptokjok dakpile ia. Dakpile sera bere ong·jok. Au, au, ua niatbo rama chibak high road-o dakpile chi gari re·nan man·jajok. Block ong·e dongpingjok ramarang. Ia nibo anga chiko re·enga ia. Dakpile chi dal·aha. A·palchiko mesokatna na·simangna dikdiksa. Ua niatbo, ua. Ia high road, dakpile highway, dakpile chi dal·jok ia. Namen kosto ong·jok. Ia niatbo chi katcha tokengjok ia. Gari re·jaengjok. Dakpile. Au, niatbo ia, ia. Au, malikrang ja·ku re·angtokenga. Ia, na·tok ring·go ring·tokenga. Dakpile chi highway-on. Ia garirangko niatbo. Ia, io dakpile balwa dakenga, ga·akna am·engjok. Ia chi dakpile jokangenga, ia nibo ia. Ia gita chi watjok. Aro na·simangna mesokatpilna anga mikkangchi. Ia wal peng·changani gimin chi re·angna man·ja, chi re·angna man·gijako mikkangchi JCB ra·bae chu·prakangaha. O, mikkangchi. Ia niatbo. Ia iko chu·prakangaha, JCB. Ia, ia. Ia, ia, ia gita chi re·angjok bang·en. Ia. Au, chingni donggipa office. Ia bol bipang sambao. Hello, holy moly guys. Aba roramna re·pangaming, ripengrang, ramachi, ia dress-o re·angachim ia. Dagen bana susi tokbajok angaba. Uri ba·ra cholan dongjajok, maikon gangnok. Dakpile kan·gittam, kan·bri, kan·bonga gimikan susi tokjok. Dakpile manderang roramtokenga ramao niatbo. Dakpile na·tok rim·gua rim·tokenga. Dakpile chi dal·jok aiao, ia niatbo ia. Chingni sa·raona office mikkangona sokbajok ia chirang. Dakpile chi dal·jok, mikka balwan dakpile ta·raka, ia da·oba mikka wain dongenga aro balwaenga dakpile. Namen sin·aba sin·engjok, ripengrang dikdiksa roramatjok. Dakpile Chennai area-o mikkawa, December jaode namen mikkawa, Chennai-ode bilsi antinan. Dakpile chirang dal·a, highway-rango dakpile dal·jok chi, aiao. Manderangkon man·pakpilaenga, dakpile na·tokrangba rim·gipa rim·tokenga, dakpile dubajok na·tokrangba. Ga·su ga·su dakpile mande soroko malikrangba rona re·angtokjok rama gita. Gari ge·saba re·na man·jaenga, saba sabarangde ra·enga. Gari ra·bana man·jaenga, brong brong wattokenga, dakgipa dokan bajar gimikan bondo chini a·selo. Dakpile problem ong·aha Chennai area-ode. Namen mikka. Anti gimik mikka wain dongenga, dakgipa da·a sal, Sombar salode mikka balwani, mikka balwa donga ine net-o agansoanirang donga, aro bebean uaba uabebejok. Dakpile obosta namjaha, na·simangna mesokataha anga da·o na·simang nikna man·aha, anga togija, bu·ja, dakpile mikka iao. Iarang pul ge·achim, iarang ke·gatchu bipangrang dongachim, aloe vera-rang ia ning·aosajok, ia pulrangba ning·aosajok ia. Ia dakpile obostan namjajok. Ia dakpile manderang ia gari bike-ko tele tele re·angtokenga dakpile. Gari ge·saba re·bana man·jaenga. Dakpile balwaenga, mikkade non stop on·ti on·ti wain dongenga da·oba. Gariko niatbo ia. Ia, ia. Ia niatbo da TN 11 AD 2458 gari nombor. Ia. Niatbo. Iarangko ning·achi chi re·angna man·jachina gita chinga iarangko ali ka·jok. Ia ning·achina dakpile bosturang bang·a unasa. Ia chi rarajok nibo gate-o mikkangon. Ia company ning·ao. Chini gimino chingaba da·a salde leave man·jok, chingaba kam ka·na nangjajok. Rehai man·jok. Ia dakpile chakkakon nikjajok, gari chakkakon. Ia company ning·aon dakpile chi rarajok, ia. Ia, ia, ia. Chi rarajok ia. Maina nampila dakpile ia. Ia tiles company-de ses dongjajok. Chi rarajok gimik gitan. Ia chian chi. Ianona indita gapjok. Chian chi, chian chi ia. Andaljok current-ni dongjaming. Ia. Dakpile chi indita ting·jok. Ia. Chingni room-rangkoba ripgenchim dakgipa chinga ia kosa kosa tusiengaba. Dakenba ripna gita man·ja. Ia indakemingna ia bathroom re·anggipachim. Ia bathroom re·naba da·ode namen man·dikgenok. Ia dakpile chi sua sua a·palchini re·batokjok, namja sua simarang dakpile re·bajok ia. Walorang bathroom re·na namen man·dikgenok.